Kru semangat Assalamualaikum. Kekeci kampung salim mulia. Bandung tu hapun yang nak lah kampung. Dan oleh jurung operator desa. Ngana wibawa kecil kampung. Tak pegang kanun aturan desa. Kamu puasalah kamu hukum. Kamu sidang. Ana perkara kajian mulai jabuka kanun tuha pengampung jadual bekana 2010 draft kanun beriling kedonan mupat punca kecita pegi rancangan kanun kemedua sidang mada benala wacun anggaran kampung yang pegang kanun kemenya Honda dua mupakan dua pegampung ngan ulai jurung para desa cara buat draft Bandung kamu pom kali latihan ba hotel Safira wateka na draft kanun lam kampung beri pengumuman ke raya desa lah ke masukan ba urang kampung supaya kanun lebih sempurna Ledadum kasus perkara kampung musambung-sambung ngana perida sayang apa kecil rap dipo idung raya urusan obin belanja cukup tak punting kanun di kampung kepayung hukum ona perkara urang cewek kamu pu hukum urang pimbakung kamu pu denda ladom na kanun mupuda ujung berlaku hukuman ke urang papa awak yang raya melanggar kanun jika beran badan ansobri denda Bapa kanun Bandung mendukung tulis hukuman UBB Raya. Watena kasus jika beruhlun andi tin jantung alang lagoina. Bapa kanun Bandung tim teken watena tindaran tinggai ketua. Apa ya Allah Tuhan kurabun kecilam gampung. Banten pegang kanun naik kecil kampung yang tanggung otro perkara. Di pribadi biasa dalam kampung baputin kanun putus syadara. Kanun syariah kali kesusun bertentangan dengan kanun desa. Takut na warga yang habis carong kaji banding. Berdua. Yang kabala kanun binatang ternak dalam kampung lebih dalam punting kenalan remaja. Adat mekawin tak pegang kanun urang ja ublang aturan benar. Adat mekawin tak pegang kanun urang ja ublang aturan benar. Kanun kebersihan benar dalam kampung yang doa dalam krung kiban tarinda. Beli-beli tato lampaya atau lambung tulang yang juret penyakit orang lain jalan kuat takun yang lambung atas. Ladom bawa pimpos gede bro krung ne pegang kanun. CCTV benar. Beda kampung, cid beda kanun, gempang lambutan beda dengan kota. Lagi di gempang lemah lam gunung, tak pegang kanun ngat lekas desa.
Ono bagi salung susun perkara kanun kiban acara. Hai bapa kecil dua nganedang lam ulai kanun. Bahasa gai lupa. Adar gitanya bapa temeruhum tenteji hukum basya kuala. Kanun otengku ni ba putra fang temadir samba ala samana. Adar gitanya bapa temeruhum tenteji hukum basya kuala. Kanun otengku ni ba putra fang temadir samba ala samana. Ono kabe masalah kanun otengku ci gampung ingat benar.